hle. Vawizana ei thupui ding ei hriet dan khan Lalpa hmangfa, Lalpa hmangfa thupui a ni a. Ei chang khan, Timothea thawn hnina bung 2 chang 21-na khan ei suklang chu ni sien la. Lalpa hmangfahai chu tuhai am ning an ta ti khawm kha ei lo ngaituo ding le mani ei lo sermon dingin, ei la suklang lo se, Pathien thu tam ding ei lo ngaithla ei ti. Chuleiin mi chuong thilhai laia an sie tieng chun, hmel thienghlim Lalpa hmangfa, sinthaw ṭha tinrenga inpeisa ngaihlu ding mi ning a tih. Lalpan a thu ei renga ta ding thar takin mal a sawm pek. Lalpa hmangfa ṭhalai khawm an naw, Lalpa hmangfa a mi ti ni. Lalpa hmangfahai tuhai am ning an ta, Lalpa hmangfa lo tuhai am ning an ta. Hmangfa a um chun hmangfa lo khawm a um ding a nih ti hi ei hei ti a poimaw a. Lalpa hmangfa lohai chu tuhai am an ni ding. Lalpain a naupa thisena min tlan khan chu khawvela um hmangfa dinga min tlanhai ei ni si a. Chuong zing lai chun hmangfa lo khawm ei la um ta pei a ni chu. Tuhai am an na hmangfa lo ei ti chu. Ringnawtuhai, an bawl le Lalpa inthawka sandamna nei lo, mi piengthar lohai, Lalpain hmang nuom em em sien la khawm, hmangfa an ni nawh. A san ieng lei am ei ti chu, Lalpa inthawkin ringna an nei naw leiin, an tlantu Pathien an hriet naw leiin hmangfa an ni naw. Lalpa hmangfahai chu tuhai am ning an ta. Lalpa hmangfahai chu Lalpa inthawka sandamna chieng tak nei a, hienghai Lalpa hmangfa kan nih. Vawizan ni hin einihai khawm Lalpa hmangfa ei ni a. Lalpain a mi hmang ta zing bawk a. Ana chu Lalpa mi hmang zing lai khawm ieng leia Lalpain a nuom ang anga mi hmang thei lo a, kohranhai ei la um am a ni aw ti hi hei sut thar inla nuom a um a ni chu. Vawizan ni Lalpain a mi hmang dingin a mi tlanhai an ni a, a naupa sandamna a khawm ei chieng ta. Lalpa khawmin hun tam tak, hun tam taka a mi hmang ta. Chuong zing lai khawmin Lalpain ieng leia mi hmang zo thei naw am a na ti hi mani sut inla nuom a um a nih. Ei zuk in en a, tuta ei kohran ei en a, hieng ei fe pei a, ei fe zing a ni chu. Lalpa hun champha hmang ding khawm chawl rawng ei tih. La saktu ding khawm vang ei tih. La ei sak khawm an mi sakpuitu ding ngai ei tih. Chuong a ni lei chun Lalpain hmang tlak dinga a mi kohai ei ni a. Lalpa hmang tlak ṭhalai, Lalpa hmang tlak nu, Lalpa hmang tlak pa, Lalpa hmang tlak kohran committee, Lalpa hmang tlak upahai. Tuta ei ngirhmun hi zuk inthlirin zuk inenfie naw ei tiu. Vawizan ni hi. Tuta ka ngirhmun ei Lal Isuin a mi thienghlimhai lawr dingin hung thla sien la. Tuta ka um dan le, tuta Pathien ka zui dan le, tulaia Pathien rawng ka bawl dan hin Pathien tuok dingin hun tawkin en ngai am, en ngai am ti hi en ngaituo ngai a nih. Lalpain mi hmang a nuom, a mi hmang dinga min tlanhai ei nih. A zo a zaia Lalpa ta dinga hun en ruok thei naw hi ieng lei am a na, Lalpa mi hmang a tuma mi hmang thei naw a, Lalpa ei tlansan pei hlak hi ieng lei am a ni ti hi ngaituo mei tiu. Lalpain mi hmang a tuma mi hmang thei lo a ei tlansan vetna hi a san dinga keima lang, zan khata ei ṭhalai chairman hun a nei khan keima hun langa mi'n an mi sawr ei hlaw ding ei hriet a, ei hlaw ding kha, ei phu tawkin ei ngai chun an mi ruoi dan dan a lungawi takin sin ei thaw. Tulaia ringtuhai hi hnuoi ram ringawta Pathien rawngbawl ei ngai a ni chun Lalpa hmang tlak na zo a zai. Lalpa ta ding hun ei hmang thei naw ding a nih. Ieng lei am ei ti chun hnuoi rama thaw ei ngai chun Lalpa hmang tlaka ni tina ei um theina ding le iengkim ei thaw ei lung a awi thei dinga ei lawmman ding hi ringna mitin ei hmu ngai a nih. Hi leiin chungtienga ei lawmman ding le chungtienga ei hamṭhatna ding hi ei thlir naw a ni chun ei thu thawhai po po hi Lalpa dit dan a ni ei hmu tak tak naw ding a nih. Chuong a ni leiin chun, hnuoi rama khawm inthlansiekna a ni naw leh, inelna tinrenghai khawm nei zing a, lawmman nawtin, mi'n an suol hnung khawma, an chau hnung khawma, lawmman beiseiin thei tawp ding chun an lak a. Chuong ang chun, eini Hebrai ziektuin iem a mi ti pek a, ram ṭha nawk zuol beiseituhai ei nih. Ram ṭha nawk zuol beiseituhai ei ni angin, ei beisei ringna mitin hmu ei tum a ṭul a nih. Ei hmu zing a, ei en zing a, ei thlir zing naw a ni chun, Lalpa ta dingin, ieng angin inhmang dawn inla khawm, ei hmang thei ngai naw ding a nih. Chuong a ni leiin chun, Lalpa in hun ṭha, hun lawmum a mi pek sung hin, Lalpa hmang tlak ni dingin, ei inlusuna inthokin, ei thabona inthokin, ei chauna inthokin, insiem ṭha ei tiu a, vawituka ei thupui kha, tho la eng rawh, Lalpa in um ṭawk ṭawk ding le, kun ṭawk ṭawk ding le, zal ṭawk ṭawk dingin a mi din rawh. Tho thawka eng ding le, ama ta dinga kul a taia hmang tlak ni dingin, khawvel mihai anga porchein a mi fak nawh. Bel thienghlim Lalpa hmang tlak ang char khan, a naupa thisenin, eini mi suol, suola bawrlawna po poa kawphai kha, a naupa thisen, a mi tlan a, a mi silfai ta lei khan, Pathien hmang tlak ṭhalai, Pathien hmang tlak nu, Pathien hmang tlak pahai ei hung ni an ta. Chuong a ni leiin chun, ni tinin a cross putin, mani rinum hmasa loa, ni tina cross puta chu chu, ei mawphurna, ei thaw ding mamaw a ni naw am a nih, Pathien nauhai ding hi, kei hi ka ring lam um tak zet a nih. Chuong a ni naw chu, ṭhalaihai khawm in ṭhalai chairman pa, in ṭhalai ṭhuoitu pa hai ta dinga target in thaw a ni chu. Nangni a lawmna um naw ni ta, Lalpa khawma hmang tak tak thei naw ni cheu. Lalpa rama in inhmang a ni khawma, mihriem rama in inhmang a ni naw. Sawma pakhat ei pek hai, thawlawm ei pek hai, ra hmasa ei pek hai hi, pastor hai ta ding amanih, Presbytery nu le pa, Presbytery tina thawn dinga ei pek a ni ringawt chu, ei pek kha malsawmna ei dawng naw ding. Pathien ta dinga iengkim ei thaw a, ei thil ei thaw ta reng reng hai, Lalpa ta dinga thawtu, Lalpa ta dinga thawtu ei ni chu, Lalpa hmang tlak ei ni ding a nih. Ei zuk, Lalpa in hmun tam tak, ram tam taka ei ṭawngṭaina ka mamawh hun a ni. Lalpa in u le nau ka ngai ka mamawh hmang lo hi, kohran ta ding khawma a mi hmang a ni naw. Ana chu ieng leia mi hmang zawng thei naw am a na ei ti chu. Eini pu hi, ei ti la. Lalpa thutiem a ring zing lo a. Eini nei ring um naw a, ei ring um san leiin Lalpa in a kul a tai a mi hmang thei naw a nih. Chuong a ni lei chun ei umna khawm tho harin Lalpa hmang tlaka nun hmanga Lalpa ta dinga kal chawitu hi ei ni thar inla nuom tak zet a nih. Kei committee khawm, committee na tak tak a hin, ka lung a awi a, a naw le kei upa Paul ka hak lei a le, benediction ka hril lei la ka lung a awi a ni chu. A naw le nuhmei tienga ṭhuoituhai khawm, Lalpa in ieng lei taka mi siem a na, target buoipuia khawmpui phata target chu kan tum tia, kawlpui kan nei la, kawlpui kan nei ti el ding. Lalpa na kohran chau le rat mawhai ta dinga, kohran ṭhuoitu, ṭhalai ṭhuoitu, upa, nuhmei, pawl department, naupanghai, Pathien thu hre lohai, hril hre pu ding naupang department a nih. Ei mawphurna hi ei hriet naw am a nih, ti dingin a um a nih. Ka mawphurna hi ka hriet naw am a nih aw ka ti a nih. Pathien pe zo naw ka ti a, voi tam ka ṭawngṭai a nih. Inza suol kha, annawleh mihai min ṭhat nuom leia i thaw ni na ti ti an suolin a mi tia chang ko. Lalpan department-a min din hai le, kohran hruoituhai le din hai. Kohran hienga din chek ding le, suola chau, khawse ding um lo hai, thlan suoktu dinga ruot ei ni a. Lalpa in chuong ding ang chuong ang taka hmang dingin Pathien ta ding en en ding a nih. Lalpa hmang tlak lo ni hai a. Lalpa hmang tlak lo hai chu mania sandalna hre bawk lo, mi chapo, annawleh thil thusie, mani hmasielna hai, Lalpan a hriet hai hi hai hmang tlak lo a nih. Eini mihriem ngaia chu hmang tlak lo hai chu, zu dawn, inkhawm ngai lo, rukru hai, damdawi thaw hai, amani suol bik nei ngai a. Eini hai khawm Pathien sandamna chang ta hnung khawm hin suol ei ni a, ei ni si. Mi ṭha reng reng ei um lo. Chapona, awkna, annawleh mani hmasielna hai ei nei lai, Lalpa in unaupa chau kuoma ṭawngṭai hi. I chapo lai le, annawleh i thikna, i thik thusie lai, tir ngai naw ni che. Lalpa hmang tlak ni ding chun, bel thienghlim maw, chuong ang tak chun, lungril thienghlim taka um a, Lalpa tieng thlir zinga,